T9. Double B. Obutakutinisa, sindikuhemukira, ndikaroho right by your side. Ebigonzi n'omuyaga n'obibiritera nibahonke ngabo on your side. N'obutulitabura amahanga, tinifayo tetulicwa amateeka. Otalikikora ku ntego bukodyo kunkema. Love eri nyingi. I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. And I promise you love. Toliyo yandibaho mu buli kimu ky'okwenda. Love eri sweet and nice. Ndigezaho buli kiro kukora kyonna ky'okwenda. Bam bam feeling your way. Come do it your way. Kwataho kwenda. I can do it your way. Show me your way. Lezo obulozi wa Kitara TV, nkiriza nkutangira nteekaniza tujalike ekiro kino kya balaza ebiro okwezi 12. Webale kuno, webale muno kubagana otonderaho na nambere okali abali mu nsi za heru, abali mu Kagadi, Kibaale, Kakumiro, Kiryandongo, Amasindi na Hoima, hano kutwaliza hemu mbaramukya mulingo gwembaganiza ninyogira sikyo muhendo anteekaniza tujalike tubaho tukuleetera omuntu wawe wa buli kiro, abakuvuga amaboda, abakazi abali mu masaluuni, abakazi abakutunda ebyokulya, abakazi abali mu mahoteri, abalina emirimu ey'embaganiza egibakora, tubakuleetera screen yawe ntunyumyanyumyamu, tusekasekamu, nitukenga ebintu bikuru batabita, nitukenga kiki ekyangire, kiki ekigenda maiso abantu baabo buli kiro, nokenga emirimu mulingo ekurubata, nokenga emirimu ebintu mulingo bikubatwaliza kyonka, kandi ntusekasekamu, ntusandasandaramu anteekaniza tujaliko. Nkwenda kusaba wono muragano gubandiza okuba notulendera Akitara TV kenakoro bara ya Facebook, olina kulikinga page yaitu, burabola YouTube, olina kusubscribinga kandi omige nakade so that osobolege kuba not followinga hona na mbere okali. Ekizina kino ekitwandikiza enteekaniza baketa Falling for You kurugama mana musiki Serena T9. Serena T9, nkuramukiza omunywani wange hona na mbere okali, kandi mpulira amakuru nti olina video empyaka yokuleeta. Leka tube ntugirinda naye tujja kuba ntugitengeera omulingo gwembaganiza kandi tugiteerera abantu ne baginyumira. Leka ekizina kino kyenyine Falling for You kurugama Serena T9 kitutaye mu nteekaniza tujalike, otarugaho katugaruke. I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. Turwane, leka tube that problem. Nyowe wawe kora kyonna kyokwenda. Okunihiza tikuramale baitu nyina iwe. Just nikyo nkwenda. Bangi borora, bangi besembesa. Obeho nekyogamba. Tuli batinisa, tulikora ebikusinga kuhuniriza. Bodela bali tupangisa. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. I am falling for you. Baby, you're the soldier, you're winning me. I am falling for you. And I promise you love. Toliyo yandibaho mu buli kimu kyokwenda. Love eri sweet and nice. Ndigezaho buli kiro kukora kyonna kyokwenda. Baby, you're the soldier, you're winning me. Kwanza ogaruka. Yeah, bampise Bagambe Rona. niyo okumanya olujungu. Olujungu manya katoito kati. Leka nkukwatire. Let me make it now. Yeah. Okay. What is your name? My name is just, I'm called Ronia Tumwesiga. Ronia Tumwesiga. Yeah. Yes, now you are the one to ask me what to say. So what are you doing here? What am I doing here? What is I your do my business nearby here, but not border border, man. Yes, these are my friends. Just we do. So share. what is Because not- iPhone? What is iPhone is, I think so. It's like information and podium. I don't know. I just think so. Yes, I'm according, just, according to your IQ, according my to your IQ. understanding. Yes. That's my understanding. I think so. That's one. I'm just try also Yeah, yes. because What you're all is, what is iPhone? iPhone information what podium. I don't know. I think so. That's it is the one. Yeah, I'm the one. Okay, send the greetings to your friends, Yeah, I'm to your buddies. I'm sending my greetings to my mom, the one is in Entebbe there. I'm sending my also my sister is there, they are in Entebbe also. All of them, Kasi, Irene, Yeah, and it's Joanita and my dad who is here and Mika there. Yeah, and my best friends here. AB1 and AB here. Kale osibe kurungi. Mugurusi muleke. Mugurusi bano kabakini bakutalibaniza. Ijweri nkaba njwa esaati yange nungi ekwera. Kyokora oli lyantugatuganire. Ndiraha. Leka nkususure. Akaba anywiremu mpaka. Otakandamukize. Iwe Ruhanga akulinda. Akundinda. Oli ha Kitara TV akaire kanu bantu bakurora. Amabara gawe. Mugurusi. Kiza Laurensio Amoto Murongo. Baitu omuringo ojwaire obuzire ekintu eki kusogoba. Nkusogoba haroho ekooti. Basogoba haroho ekooti. Otampapya. Ehe. Oli nzaro yanka. Kyomboza namba isatu. Mutawuni okukora ki? Ntunda emibazi y'enzaarwa. Hey, erinka. Leta leta emibazi yawe orange. Otere akarango. Akarango niwe okumanya eki olinsasura. Muzeeyi muzeeyi onu akutunda emibazi y'enzaarwa nginu tusobore. Nyowe otakansaswire tinkukikugambira. Hey, kale nyowe mbaire nkwaire orange abantu akatale abantu baije bakugure. Kandi gudiba oihireho nti okubaza speed okusobora kundemesa ekinkutekereza. Tekereza nka kimu. Hati ndi mwana nzaro wa Kyomboza namba isatu, nkagenda Nalukolongo nyayega emyezi esatu emibazi y'enzaro. Omubazi gwange gwihamu kaberebenje, gwogya ensigo, gwigura ebinywa, gwigura n'enseke. Hanyuma obwoba otagenda speed meter ha transnight. Nigo ogamba ni excite. Bututi. Habwaki okunkaguza kandi? Transmitter. Oranda ogenda transmitter ibiri, oja genda transmitter itanu rundi musanju. Ndi omu alabo aba habo rundi ab'emibazi y'ekinyoro. Ngimaziremu emyaka 8 guno gunkulibasa gwa 9. Oraba nonyenda tingira simu kyokora nja kugambira Kyomboza hali nduga nduga Kyomboza namba isatu nokyasirimuka hakanisa ey'Abadivento notemba akasozi kamu nohika ha miti ya kalitusi butuuka musana nogenda ha miti endi ya paini bugwa izooba emiti ya paini eba nekyahwayo nohunguka owaitu Kyomboza namba isatu. Tutole kyombazi. Ombazi oguntunda. Ola kwenda kuteeka isani. Kale. Gutole kyeho. Kale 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 terera. Ay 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 ay. Aha, tugambire ne dozi. Edozi etandika n'akacupa akalubatayina ako kokwasire. Kaijwire niyo dozi. Niyo dozi. Baitu muzeeyi ogusengejja kurungi guno? N'akatimba. Ego. Na maizi ogacumba kurungi? Muno kilini kandi nagwa ningucumbiramu. Ego. Ramuki aba kihomboza bwa Abakihomboza namba isatu. Inywe namba ramukize. Batugambire gomanyire n'okuzina tuzinire mwakazina. Batugagomanye n'okuzina. Hey! Tuzinire mwakazina. Nako kwenda akazini. Shui. Mwoyo mwoyo wa Ruhanga aya ija ukole ebiyonjo haleluya mwoyo mwoyo wa Ruhanga ija okole ebihyaka. Abanyadini nibo bakazina. Nkoro jwaire Bikira Maria. Ekitinisa kimugarukire men. Karosi kurungi. Nabo sibe kurungi. Mukama gono nugo gamani gekisaija. Gear box nizo nigwo. Bano bona balina kugura aba boda bano. Bagura. Bakasoma bawe. Amabara gawe. Amabara gange Isingoma Patrick. Isingoma Patrick omulongo. Omulongo. Mbigenda bita. Biri kurunga. Webale kuchapa. Tulimu. Stage boda hano stage bagita batena. Eh, ni koloping stage. Kandi olagamba manya kavule manya biki. Kavule byona baitu koloping stage nkeke kutunda. Omazire kasumi kya stage. Eh, myaka erabiro. No no chapa. Eh, ni nchapa. Iwo olinzarwa yanka. Ya parajo. Bigenda bita. Eh, bigenda kurungi. Wama iPhone nikyo kiki? iPhone. iPhone. We orujungo runtalibaniza mukasoma kataito. Eh, baitu kirenge. Nyo manyire basimu. Manyire basimu. Ah, ate ebasimu kuisana ete iPhone. iPhone isimu kuisana ete. Ah, tinka kigendereire kurungi tukira kwata itero biro binize ziramulembe. Eh, nizo atereka kuranga. Damu kiwa abachali bawo nka basatu. Abachali bange nka basatu. Kale ntandikire na ba stage hano. Yara mukyano bo mukyaro kyomwaito okwo Parajoki. Parajoki okwo. Eh, ya nyahondeza omukazi wange na mama wange. Kandi obwana bwawe tobura mukize? Eh, nabo mbura mukize buli isomero okwo bukusoma. Kakazina kya kasinga kunyumira hano nkakuterera. Akazina akasinga kunyumira kaba Kafigo West. Kazina orugambo oro. Oruina. Ah. Jasimbe nyonka kenda mama kuru niko gamba. Tube steady. Kalika kakunyumira abaruzi ba TV samasa makuru ga Mafigo West antekaniza tujalike twaruga tugaruka. Peace and fire, money boy music, sounds of Figo West, master skills. Bukeire gekyalero nyaimuka, amaiso nyaganaba, nyateza majo nyasaba. Oh, mukama nakyalero nkukikukwasa, ompereze kyokulya, amirimo yenkora. Empali n'esaati nyabijwara. Oh, neiba yandora, neiba mama, neiba yanyeta anyumize. Oh, otabaire otabaire kababalize. Yeah, ngotarwaire akwekozesa akutoze ibara abandi afiire. Wo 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 hey. Orugambo rukabalemesa n'ebyokora. Samwa samwa ogwo akabalemesa n'ebyokora. Abanyoro nitwetomera, abanyoro nitwesamba, abwasi nitwetomera. Wo oh oh oh. Omuraro wa bodo wenyanya tubaharana. N'omukaikuru atalina kantu tumuharana. Abandi baire nitweyenda, abandi baire nitwegondeza, abandi baire nitweyamba, aina nayamba ataina. Umbihura mu bikubo ngoronyoro tilitunda. Chambada kankugambire nabo bigambira bakusekerera. Mubado mulindoma, oli ngundu y'endoma, habwokuba okwejuma, okwegarura enyuma. Orugambo olwo lukabalemesa n'ebyokora. Samwa samwa ogwo akabalemesa n'ebyokora. Abanyoro nitwetomera, abanyoro nitwesamba, abwaki nitwetomera. Wo oh oh oh. Rinki coaches. Wekitinisa. Ogambo tukiringe hano hati hamu. Tukiringire. Amabara gawe. Baguma Joseph. Baguma Joseph. Ababoda bino ebijaketi byanyu timubyogi habwaki? Babyoga kandi uko tukwa tubikwera. Bikwera. Mali. Ekyawo nikyo kira. Akyo ngi nkijwaire. Biri byange ni byabakota. Bino bya kino kyo. Yawulo mmoja banze kubaza wa brown oli. Ali bari kahondero orujongo. Hano buso wa brown. Awula banze kubaza halo brown abe. Niwo halinki. Baguma Joseph. Baguma Joseph bigenda bita. Bikobe. Mukuchapa bakambazi pikipiki zona bairukire. Baro baro ndi ngulo ndi ngugwe ndi yange. Tubena tuli hano. Wama iPhone nikyo kiki? iPhone? Eh. Tinka kihora kyaheke. Eh? Tinka kihoraga. Kandi smartphone nikyo kiki? Smartphone niyo simu. Simu kyekusana tabakibageta smart. Obiyira muno mu runyoro nkitegeeze kwera okudayisura eno zino. Bikora bya ekyara. Nikwe bata smart. Nikyo mpo nibagambe niyo kunaisa giri smartphone. Bagikwaire gyo okusagikozesa. Nkozesa. Gamba ngendera kimu. Ngendera kimu. Ekora biki? Za intaneti, bya Facebook, byaki, emitimbagaine ebyo, mulingo nk'ogwo. Udamukyayo abantu bawe nka basatu. Abantu nguramukyayo bene banyanyanyowe okwo. Bali gwanka? Omwe ali Karongo, omwe ali Kitoba. Nguramukyaho nabene wetu bali Buganda, mama wange Katuuga okwo kyabugambire. Kandi omukyara? Nomukyara muramukize. Kale osiibe kurungi, gentleman. Onu nuwe gentleman. Mazima. Osibire oti? Kurungi. Oli kurungi? Oli mukigo, oli muki? Ndi Munyoro. Oli Munyoro? Eh. Bwe bali kucapa? Ego. Ekipikipiki yawe niyo kusinga kunyina, bali bona empikipiki yawe byona biri ku Mali. Oli nzaro Ogezi- yaka? Nyamirima. Nyamirima okozesa ngwanka? Kyabigambire side. Amabara gawe? Mumuza Sirafu. Mumuza Sirafu. Yes. Erita saa zino y'amafuta eri sente zinga? Siringi kakaga siringi 64. Teka teka. N'ataano. Teka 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 gwire be. Baira 5 gonka. Ahandi baira 5 gonka. Iwe iPhone nikyo kiki? iPhone. Esimu ya maani zino zibakwata omunanka. Simu ezenkoto ezo. Ezenkoto. Eh. Kandi smartphone nikyo kiki? Smartphone. Niyo esimu eri mutindo gwensi yona nobaza nowaheru. Abakibageta smart. Smart abwensonga ekyokenda gikoleraho nikyekora. Webale muno. Ramuki abantu banka basatu. Nkuramukya mama wange Nyamirima naisenyowe. Hamu n'abanyenda n'abatanyenda. Abakino ramuki abatakwenda, ramuki abakwenda. Abanyenda n'abatanyenda bona mbatakwenda. Aramuki abakwenda. Kale n'abanyenda bona. Abatakwenda bayiheho. Abatakwenda bagambe na YouTube inda bakino inda. Abatanyenda nanye timbenda. Nabo bakimanyire. Leka baramuki. Ono nuwo wa ghetto. Bagambe go ono kanakora muno. Ama abakazi benda munabarasirasi. Bakudupa. Bakudupa. Benda munabarasirasi nkurura buli kairo kuruganyizira nukora program eno niwo kuhuba no huba no huba. Kwanza batatwenda tugaba sente. Kwanza tugaba sente. Abarasi habwaki? Tituinazo. Abarasi muzina titokora boda tokora sente. Tuineza abaana. Tuineza abaana baitu. Ezaba ninezo kusigaza mukananka mukalyo obwana muzina. Zaba mama zao mu. Amabara gawo. John Ghetto. John Ghetto. Ghetto yanka. Enyini hano. Ambali nkali hano. Bigenda bita. Bityo bitiyo. Okuchapa. Mu magezi. Kiki kyangire? Kasente kamu. Kamu. iPhone nikyo kiki? iPhone. Ompabuze bya business, ompabuze iPhone. iPhone. Ngiyo mpabuze bya business. Hata tusoko ngambira iPhone nikyo kiki? Iyo mpabuze bya business, mpabuze iPhone. iPhone. Izire ikora. Ikikuyitika kingene abandoho. Oli Hakitara TV. Dakitara TV. Sika tingiki. Yonko kala yonko kisanga oyo mukamu wange no nikyo gamba ate ebimaita bimanyi. Meta kimaze yumbe kimanyire ngunda ati ati nanka pikipiki ogivuga buli kiro takura sticker. Sticker bemeta manye ndi bimda TV. Atula TV. Kandi bya TV ati kandi biri bwa kukola kandi tula TV. Kandi ati mbali mubaze kike kike kyangirana. Ati tukaguma buseki kyangire ite kikaliye nikiye kibuseki kyangire kyo. Mitima ikaguma baga mitima jakaru. Ate tukakalubirayo tunakyo. Baita ka iPhone kakulemere. Kandi kandi mere okwameta kimere kindo kandi smartphone. Kale smartphone. Anti mbeta manyire bya smartphone ali kandi ati yotingira na simu. Ate abantu bakutoleza hasati. Bansanga enyini hano. Ramuki abanywani bawo nkabasata abo mu ghetto nkani babo. Banywani bange mu ghetto. Ndamukizo banywani bange kandi mukula baroha bakusa kwebaliriza. Nonte ababonge mbabo ni baba bagenzire mbabo. Ina kazi nakakunyumira kabunyiro nkakuterera. Kalimu. Kazi naki? Kazi naka General Mount ndamanyanta. Ndamanyanta. Hiti ya mani. Ndamanyanta kuruga ma General Mount Kitara TV. Antekanza tujalike. Katukole tugaruke. Otaruga antekanza. Na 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 na. But joyous exotic harmony. Oh I abantu bahinduka nkobwire. Nkobwire olisangwa belavu binsobera. Nibintabura akiruga nkaho yenda atakwenda. Atakwenda utenda ni wakwenda. Nibinsobera okungamba nti ngokumwenda. Chonka naendekere niko yangambaga. Namanyata nkakasenta toinayondi. byongamba ea nkakasenta toinayo ndi ondi ogambe byongamba namanyata namanyanta oraba nongonza oraba nongonza tinkwenda onco mutima onco mutima nyanta oraba nongonza oraba nongonza tinkwenda onco mutima onco mutima. Isana oinayo baingi bangi enzoka yawe nu enzoka yekigaiga konka konka. Tuli bagenyi nkayo omulingo oizire. Oizire kusala isoke? Nizire kubanja. Kubanja? Muyaya akasente kyakalemeire. Kyakalemeire. Iwe okuwaina kutusaka tutenkanya. Ati okongeza ye iraka tukaihamuke tuihiremu. Alinko. Kamuwa itungunu. Ati muzeyi omusajja muwereza akasente. Tomanya nyarangulira akasoda. Baitu musasura akasente ke. Aija kutunga. Director kundekere uniko otokoze. Kulekere musoka. Wa man enu time baki Liverpool. Liverpool. Aro bageta galuza pool. Neda ba Liverpool tebaluza pool. Amabara gabo. Kawa Rogers. Kawa Rogers. Begenda bitu. Mpora mpora. Webale kunyiri kuchapa no kunyirira. Webale kusima. Begenda bitu. Mpora. Bintu byona bikwenda musara. Okora mulimo. Oli. Iyo okora mulimo. Mba makanika oredano bansazoro bano banyigara abayiwa abayora F gamba buli kimu kyona. Bano. Family yange nangera nayo kitayire mwati. Ogambe niwo Kawa Rogers. Kawa Rogers smartphone nikyo kiki? Igibo simu. Ya smartphone yo kusereza busereza eno. Abakiba geta smart. Ante erimu functions nyingi omunda mu musimu ogwo nikyo bagetere smart kwanguya ho n'emirimu. Enangere twanguizamu. Kandi iPhone. iPhone ekyo kiri kika kiyesimu I think. Ona banywani babo kusakura mukyaho. Banywani bange bali baingi. Ramukyayo nkaba. Ndi ha radio kibwire bu. Kitara TV. Kitara TV. Bwire buno nkusaba kora mukyayi dadi wankawa Emmanuel Bujumbura East. Na mama wange. Kabamba Great Masindi. Na mukaikuru wange aho isokoma. Kandi abakazi baba. Ati nkasemire. Abana bange Letitia Patricia. Mama wa abana bira basamali. Kumuteekaho nawo. Osibe kurunga. Kwa tinkuteza maju. Garukamu. Garukamu. Ngarukamu. Orotaboki. Ogambirege yawe niwo. Amoti. Ndamo. Teza maju, teza maju. Teza maju. Teza, teza teza teza. Nyondi musaija, teza. Teza nubunda mke kurunga. Teza. Abakene nanteza. Nakunteeka mu ekitinisa. Ekitinisa? Teza, teza maju. Aha, ndamuki. Aha. Orotaboki. Ndamo. Tikuli kuinama obwinama okuteza amaju nayo. Orotaboki. Ndamo. Gaikiyewo hansi. Wewe ara amabale. Kandi amabale gakuchumite gata. Yemera ha? Yemera. Oyina omusaija? Aha, orotaboki. Ndamo. Teza kurungi amaju, amabale otagatina. Nyati nkwa kuteza amaju. Otezaho kurungi. Kankutekere ekyeyo. Teza hano. Orotaboki. Ndamo. Bira. Bya. Nkuteka mwange so that omusajja atakora atakulikaho. Omusajja wa atajja kundekaho. Atajja kulekaho. Turamukya mu rujongo hati. Muramukya ota mu rujongo kale. How are you? Good evening, good morning, hi. No munyata bunyata otuna muteka akagamba akarungi. Baitu inye timugenda gamba senga ni babasomesa ebintu bino. Ewe bikawaawo. Bikawaawo. Omusajja otomwetaho na dahane sweetheart. Ndimweta. Hati kale imagine ngarukire muka nkusangira mu ntebe ikalire. Ntangirira mu rujungu. Ntangire mu rujungu. Welcome back honey. Then nkwendo ngambe ngende nabe. Kana ruga mulimo direct nabanza kunaaba. Eh, kale nkwenda kuhika ngenda kunaaba direct. Eh. Go and have a shower. Aho noyongera ebigambo kyebindi. Kana yenye ebyoireyo. Amabara gawe. Hanif. Eno aba Mason Masters. Abason Masters Company. Abason nibo bano. Eh, niho hano. Eh, kan mukoro obuntu burungi. Mukama wa mugamba leeta advert muranga Kitara TV. Njamugamba. Eh, iPhone nikyo kiki? Esimu ya iPhone nye niyo manyire. Manyire esimu eibeta iPhone, ebindi timbimanyire ebihonderaho. E kandi smartphone. Smartphone. Nizo ngira zino esimu eziba zitaina mapesa, just mbere ya screen yokusa kwesa agenda nka YouTube, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram. Abake bageta smartphone. Koze habo kuberumu ebintu ebikokana n'esimu zino ezindi ezitwabandize ekwata apps ezimu okusa kusindikira omuntu app yataina, ate esimu entito tesa kusindika app ya mapesa. Olina abantu bakusakura mukya otandika na musajja wawe. Nka ndamukya basatu. Ndamukye basatu. Nkuramukya mami wange. Niwe nkiramu n'okwenda. Baita bakati ayakukuliza takutereza abasajja amaju. Eh, mama wono omusikyo no kamukuzota. Ah, just make it kiri normal. Eh, ramukya hono. Eh, ndamukye hono. Nindamukya na ba muramu wange ala furniture aho hantebe. Eh, niwalinka. Bamweta abola akola eruguru aho ha furniture. Then na Ivan n'abantu bona bamanyi. Sister musajja wawe. Ah ah. Eh, muramu aba sister in law. Eh. Eh. Anti niwe sister wa mukazi wa musajja wawe. Tibawoireyo? Bawoireyo. Eh. Karosi bekurungi. Kale nayo egende kulonga. Nya Ivan Asimu. Asimu Ivan. Kano chodera. Kaba muli munyafuna accident. Okora ki? Mba mwombeki. Eh, yombeka. Ate mu mwombeki nibo beta bata mu rujungu. Alo ba masons. Kisigibo kuombeka kuli mu department nyingi. Ati nka iwo iwo gwawo. Nyon contractinga. Eh, nka engineer. Engineer abanyo ni ndia sub contract. Engineer ni wakuha. Ni wampa. No yombeka. Yego. Ivan. Tatu. Bigenda bita. Bigenda kurungu. Okuchapa mpora mpora. Mpora mpora. Sente zikanya. Zabwira bono zikanya zo. Mpora mpora. Bate nengeti enge zikanya muno ogenda niko buli kimu kyona kitembere. Manti mukwana na muno. Obu bwomezi. Obu bwomezi tukulina kwana muno. Obu bwomezi. Ege mirimu yakabumba gireke. Emirimu yakabumba gireke. Emirimu yakabumba ni era heke. Eh, ai bibireke tugenda mu maiso. iPhone ni kiki? iPhone. Esimu iPhone simu. Simu kiki? iPhone. Simu. Kyonka simu ekizire ezinde kenkukire mukale eri mu advanced. Ekandi yo smartphone ni era. Smartphone. Smartphone nayo simu. Kyonka smartphone teisana iPhone. In fact iPhone nayo kwa smartphone. Kyonka iPhone ye simu yeyongeiroho. Eh, ona abantu bakusakura mukyawo. Yego. Ndamukyawo mukabainga kwebainga. Baja bana baja kumara. Bana. Mama wange ali kibingao. Mugurusi wange ali Masindi. Mukazi wange aliyo Katasia. N'abanyanya nyowe nabene baitu bona mbara mukisi. Mukazi wawo ndi warubaju. Awarubaju timwina wa. Mali. Eh. Arosi bakuru. Kakoba boy. Niwe chemode rose Naba queen and the complete. Abo bareche bagambe it's alright. Kuba niwe wenka I'm loving. Kukumpata hoka I feel it. I'm on my sugar I read it. I'm on my team I need it. Kuba niwe wenka I'm loving. Nabande neiwe omukundo orunanye. Reka bibe bigamba tebimara kushobora rukundo bitwine. Iwe waba orunanye omukundo andi neiwe. Reka bibe bigambo tebimara kushobora rukundo bitwine. Shiwe nkunda your smile kandi ndira your style tinyendo zehare nobyakubibe ngwana reka nkugambire everything niwe ncheza everyday ninyenda nkore overtime kora everything n'abandi niwe omukundo ori nanye reka bibe bigambo tibimara Osibira oti? Ekikopo kyezinga. Kikopo kange lika rusanju. Ekikopo tikiri tikiba kyebitaano ekyamata. Kikopo kya rusanju kandi Jani busamu maizi gano. Busamu maizi mukandi. Tukadoma gano tigakuwerera. Tugadomo. Kandora tusigaire muno. Bakikuru gahoire muno mukikopo mba nyenda kudoma okurora garanigana iwe bakwetu bata. Nyo. Nyo manyita Alan. Alan oli wanka. Nduga nduga freedom kuli. Kyokka just ko ndi mugenyi njira bwija. Freedom nko. A St. Augustine akikubuka St. Augustine. Eh, hati amata gano niwo gakama. Amata tata niwo gakama garugira bulisa. Eh, gakuruga bulisa no garubasi. Eh. Garugire bulisa. Eh. Ati yo ori mwana kwa mugi. Eh. Eh. Mwana kwa mugi. Eh. Ensugira ha. Enkiza nyo ndi munyankole. Oli munyankole? Ati shi ebintu biri kutambura biti. Ebintu. Ebintu kare tiri kugenda gye biri aho. Abenki Abantu baine sente baine ibura lya sente. Eh, ibura lya sente. Ndendo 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 ongambire iPhone ni change. iPhone ni change? Eh. iPhone. iPhone sinkimanya gye. Eh. Orundi wakinsobora. Kandi smartphone. Smartphone. Eh. Smartphone ninkimanya. Smartphone ni change. Smartphone esimu. Eh. Kandi bazikozesa. Abaki bageta smartphone. Smartphone. Eine ebintu bingi. Bintu bingi. Ndamukya aba freedom baikara nabo banywani bawe. A freedom wange ndamukiza brother wange Eh. n'abagayi baitu bakora garage yetu ya freedom. Eh. Haro sibe kurungi. Mugenzi wange. Wasiiba oti? Sibira Oli live Akitara TV. Eh. Eh, amabara gawe. Amabara gange banyita Musinge Steven. Musinge Steven. Oli mwikazi wanka. Ni mwikazi wa Kiesiga Kijwenge. Ekidomora kya maizi kye sente zinga. Ekidomoro kya maizi kisigikira embeera ati nka bwire buno bwire buno enjura ekutonya bweba negwa kiri nka 10 tukitunda ebitaano baitu hariho nabo habaho ngetapu egende kaburaho Eh. twongeramu akabeeri kuba kwikiranizamu Nenjura newe kutonya ekidomora mu kitunda bitano. Eh, ah, ruba 10. Eh. Ah, ah, eh, etapu bwebura Eh. ruba 10. Nanye muba mugambire muganuro. Ii, kandi ate Ati nka ogamba inywe- sikasite credit value nukata Ati nka inywe esara yanyu amaizi gabule. Esara yaitu buli muntu arayenda abe kurungi Eh. nanyowe nkwenda nfune sente ki enyingi akuba nkuzeetaaga Kimanyisa okusaba esara amaizi gabule. Ah, ah, nkusaba esaara nti nti ebbeeyi naye tugyongereho lube 10 habwokuba ebintu byona bikakora ki Bikatemba. Bikatemba. Hati. Gano mugayanga. Mwizibaki. Maizi g'omudimu hariho gwa Kiganda hari Kiganda otunuulire Kolopingi. Kakaba kagamba mugaya mu kisaaru. Ah. Nimugaha abantu. Maizi aho hariho omudimu hariho n'ebowa. Eh. Ati ogambire niwe amabara gawe. Businge Steven. Businge Steven. Smartphone nikyo kiki? Smartphone. Eh. Eri simu. Eri simu. Eh. Abaki bageta smartphone. Abaki bageta smart. Eyanguya emirimu speed. Nikyeta smart. Eyanguya emirimu. E kandi yo iPhone niyera. iPhone. Nakyo kiri kika ky'esimu. Nk'ekyo kyenyine ekitwakaruga kugambaho. Nakyo kikwanguya emirimu. Ina abantu bakusobola kuramukya. Eh. Ramukya nka nkuba nga basatu. Ramukya basatu. Okubanza nkuramukya mami wange Kigorobya Kisukuma kya Rukube Eh. kabwijo kya Flora Eh. nyongera nindamukya mukazi wange hano Kyesiiga Eh. mama Juna Eh. omwana wange Nyangoma Kigorobya n'aboluganda bange bona Kigorobya Kisukuma Oli wa kya Kigorobya? Rukube. Eh, mwana kwa mugi. Ati ndi mugungu kyonka ndi musajja munyoro woko Omunyoro woko. Okwo tiyaba abagungu bonka abayo n'abanyoro nkaitu. Kyonka kandi omwange yenyini hari hano Kyesiiga Niho wayombeke? Niho nyaguzi akataka kange nyayombeka akaju kanga. Karose be kurungi. Yego. Eh. Kano kano kakagura nka kano. Kano kano. Kala. Kano baketa aka necklace. Eh? Nkagura. Nambali babutunda. Timanyira nti amaduka gabutunda tingamanyire nyo. Amaduka gabutunda togamanyire. Ati kyonka nkwendo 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 tubalire. Nainyo mukungu. Nkwendo tubalire. Esente zojwaire kutandikira hankaito. Hankaito. Eh, sente nkazi nkahize nkaito. Nkaito zemitwalo 3. Kandi empali. Empali 20,000 n'ekicweka kituli expensive. Kandi enu sweater. Sweater shirt 30,000. Kandi aka t-shirt akali muno. Aka t-shirt akali munda ke 20,000. Kandi akalega. Akalega ke 10,000 n'ekicweka. Kandi baika. Ebaika. Ebaika y'omutwaro. Kandi nika. Enika y'omutwaro. Kandi bag. Ebaga ye 40,000. Kandi kano. Ako ke 10,000 Ate isoke. Eisoke lye 50,000 n'ekicweka. Ati enono zo tosigire tiniko? Enono zaati. Ati sente nizo zinga byonna hamu. Bibale nkaita bikugambira. Mba nti nyo mba ntabikenga baitu bara sente nkazinga zonna hamu. Zonna hamu. Ekizibu byonna ntabikutire hamu. Ogambire niwo? Bayita Karuhanga Joanita. Karuhanga Joanita iPhone nikyo kiki? iPhone. iPhone. iPhone like it's a phone but more than a modernized phone. More than a modernized phone, yeah? It is a phone but more than a modernized phone, yeah? Kwegamba it's a Kwegamba it is what? A kind of smartphone. Smartphone. Smartphone fine nayo nayo like a modernized phone but smartphone. Eh, like ebya iPhone ebya ebintu ebya iPhone bingi ebyekusakura ebya smartphone zino ezindi ebizitakusakura. Ati abwaki bageta smartphone esimu eno? Bageta smartphone akwekusakura like things like internet biki biki kugamba. Ekandi eri abwaki bageta iPhone. iPhone abwaki? Ai ndugawo nyo tinkumanya. Tokumanya? Karuhanga iddamu kye banywani bawe nka basatu. Ndamukye abanywani bange nka basatu. Tandika na boyfriend wawe. Nkuramukyawo boyfriend wange moti mwenda muno. Bamweta waibara. Bamweta waibara. Bamweta Ombabazi. Hati boyfriend wawe go boyfriend wawe go akwenda muno. Eh, anyenda baby. Ati nkwenda tugezese. Nkwenda tumuterere esimu. Omugambo inenda turore mulinga ajja kureactingamu. Agamba mbi ntekane. Tumutere tumuterere tumuterereho tumugambe nkuruga mu irwaro bankebere nyinenda. Akungamba mudupa. Reka turore reka tukebeze. Reka tumugezese. Leta esimu. Reka tumugezese just. Tumugezese just eh? Omulinga akwenda turole. Tekamu esimu ye hano. Tumuterere tumugezese. Eh? Omugambe niwe Joan akweta ibaraki? Aita baby. Akweta baby. Ha omugambe nyinenda tuhure omulinga ajja kureacting. Tekamu esimu ye hano. Ogimanye n'omutu? Ngimanya kyonka okunkola ebizibu. Otati iwe otatiina. Just nkwenda tumugezese. Tumugezese turole. Ebyokunkola byonna mbimanya baitu nkanimbiirwa byonna binkola. Leka tumugezese turole. Turole mulinga akwendamu. Tumutere edakika 0. Ajja gamba mufiira. Just giteeke mutuwule. Tutuwule buhuule ebigambo mulinga ajja gamba. Kizibu esimu yaye baitu kusana tingimanya nigamazi. Togimanya muto. Oba otiinire kumugezesa. Akyali muyaka. Eh? Nkanimba nagagwa kuli nyenda kumumanyira ate ono akyali muyaka enamba ye tinkagikwasire. Togisevingire mu simu? Tinyina simu yange saaha zino. Eh, kale oba onkyangire bukyanga. Bye. Esabikatirea amuti wange uliriza ebyange kaniwe mama w'abaana bange oy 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 munywani wange bomezi wange kaniwe manyire na byona ebyange. I love the way you smile. Nyumirwa muno buntunuulira. Baby let me see you dance. Yeah. Sembera side and do. Abenugu leka kibanugune. Show them that you're mine, my girl. Karama nkuikata moti. I just wanna see you smile. Karama nkuikata moti. I love you. Karama nkuikata moti. Otafayo mama. Karama nkuikata moti. I love you my baby. Karama nkuikata moti. Yeah. Karama nkuikata moti. Abebigambo barugeho bajaye eminwa yabo bweturuka buchafu niwo wange ninyoweho wawe oligwa nanyowe niho ndikwa saba ekyokwenda nja kukireta ni papapapa nobulira abalyato onawo kwenda kulya n'obuharabo bw'omwiguru omugumu otafayo Karama nkuikata moti. I just wanna see you smile. Karama nkuikata moti. I love you. Karama nkuikata moti. Yes, ono Badman Crusher nekizina galama nkuigateka nikyo kyatwiki hakumalira enteekaniza eno tujalike webale munaikaire notonderaho na nambere okaikaire notuhondera nteekaniza this 1 hour plus mwebale muno ateka akasente notuhondera, you know, enteekaniza zaitu zino kuzirwa, you understand. Akitara TV nakuba noteka aka MBs oba noteka obujibi bwawe mulingo gwembaganiza mutuhondera norora enteekaniza zaitu. Mwebale muno abo obukwenda mukara ntuburani mugamba Julius enteekaniza zawe nzigonza Julius nkuhonderaho na nambere okali mwebale muno kandi nkwenda kugamba ninye mukusinga mu kintu kino mumugeri embaganize kandi ndamukiye omunywani wange Kugonza James, ndamukiye omunywani wange Rukundo Patrick, Rukundo Richard, ndamukiyeho omunywani wange Flo, ndamukiye omunywani wange Aboki, I think is Aboki Fifi nayo nkuramukizona na mbere kali mwebale muno kubaga ni mutuhondere enteekaniza zaitu nimuzihonda hona na mbere mukola enteekaniza tujalike nkwenda kuba ningimaliza akaire kano kenyini. Yes, baitu kandi oteba kuba no subscribinga channel yaitu, oteba no kuba no likinga page yaitu Akitara TV osobole kubaga, you know, enteekaniza zaitu zitukuteeka izona nozikenga nozirora nizitakurabaho. Baitu leka nkugambireho nyina abanywani bange ba Cable 256 bano bo bulingo mulingo buli kiro mbagamba bano bakola bano kibaje kibakora bakola websites ba designinga websites kandi nibakora ne kibeta digital marketing kuranga mitimbagaine mitimbagaine nka Kitara TV ne mitimbagaine yembaganiza bano ba Cable 256 kandi nabandi ababali bawasha records for any audio production genda mawasha records madavo beats asobole kuba nakutera omuziki just juice ababoda banywani bange munywa ka juice akakuheze mimiro akakuhebaheza musobole kuba ni mugara mama ni muvuga abantu kurungi okwiko twaitaitana muntekanize zinda Kitara TV leka nkulekere kizina kinu kamana mojo kuruga Kaga the Shine Star bakieta bali chei bye. Batumire mbagambe Shele mu super music atakakozira omuroka gwake Shine mix bagizire chei kibakyabaza bona bali chei kibakyabaza bagizire chei kibakyabaza bona bali chei kibakyabaza obujambo bukagyankaha byemwatwaga hatibirinkaha sabuni n'omunyu titukyafuna amabugongo harufu tigakyakanya abatkunu bakucura kwembeera bekubanyiga muyo kumukwijagira mukaturugaho mukwelobingira ababatumire timukyatwijuka baitu mukimanye emyaka ekuhinduka mukyaki timukyasaba mumatambire emizigiti timukyakanya ekaitoka mukayamu mubibe ebisemuka mukateekamu ate muli chei mugizire chei tubaline neitwe tuligira chei bagizire chei kibakyabaza bona bali chei kibakyabaza bagizire chei kibakyabaza bona bali chei kibakyabaza mukyaikuru mutwe tabahansi mumara kulya mutwe kunkumukwa aikuru nitwe tubatekayo nitwe tuna obusobozi bw'okubayayo emibazi malwalwo kutekyaliyo amaizi mali tukunywa bidi. Ebikaaba nibicweka, munyu, sukali, sabuni nibitemba. Emisoro kutwita, titwine okugenda. Buli kimu kikutemba, tukasigaza hati kukolera kida kyonka. Emere tukesere, tubalize tujwahire. Betwakomere bakafoka bayayi bakora for God and my stomach. Bagizire chei kibakyabaza, bona bali chei kibakyabaza. Bagizire chei kibakyabaza, bona bali chei kibakyabaza. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.